Já, ef einhver þekkir að láta vinkunum brjóti sér hjartað lít á hjartað mitt sem er í þúsund mólum sem tóta mín er búin að byggja upp núna hægt og róla. Maður lendi oft í þessu einhver sem að var vinkunum hans fór í einhvern vinmanns og maður bara langaði að fókin plafa sér sko. Já. En svo endar hann hvað maður um að reglu. Já. Gleim ekki, ég skoði þá sagði alltaf ég á nóa vinum þarf ekki vinkunum. Það er maskulín regla. Já, ég líka. Til aðra kallmanna. Sérstaklega úr því yfirþyngd sko. Já, á nógu vinum einhvern tíma fyrir vinkonu. Mm-hmm. Það fór lífið mitt að vera betra. Gleymi ekki á skotinni þetta stelpu. Hélt partí. Lappin í annað herbyggjár, hún var að ríða besta vinum mínum. Já. Ná, fór ekki til reitt. Já, það ekki. Jó. Ég var ekki að tjóka. Ég var fullur, ég var svona 16 ára. Gæðilega skotinni inni. Held partí svo við sem eitthvað saman labba inn í næsta herbyggi það er í það vinum mínum það er horbjóður og hvað var partíð að bara búið það? Æ, ég var ekki sáttur Æpiti, hvað, er þetta tárast eða minnast á þetta? Nei, þetta var bara svo verið svo fyndi Já, ok það, Ég ætla að þú væri bara Nei, bara Pældi í því tróma, sko. Nei, pældi Ok, þú ert hérna Ert hérna litli gallil og ert skotin í gælu Þetta er svo aumingjalegt Paldi Þetta er skellur sko Og lappar inn í herbyggi Og hún er að ríða besta vinni í hennu Þetta er alveg skjör Það er svona Það er alveg högg Nei, þetta er samt bara sem að sýna En hvað er Veistu hvað maður hefði átt að gera þá? Hva? Segja að væri partí Bjóða henni Svo kemur bara Engin Svo er ekkert partí Ok, bara með lítinn pinna maður til að narta Það var þetta bara date Nei, ég vissi ekki það á þessum tíma Ég var bara pjakkur sem var að ég sko vonaða besta en búast við í versta Já, ég var bara einn á þessum sko Ég vissi að ég var spikkfeitur og það væri sko, væri skrítið ef ég væri að fara að taka sætustu stelpuna heim Já En það var alltaf vonin sko Go home and fuck the prom queen Já, ég var sko, ég var losers always whine about their best Ég var sákuð Þú varst sákuð But how quickly can you change that papa? Það getur breyst Já, hann getur breyst Það nú bara svo lýs Ef þú vilt horfa allan þáttinn, farðinn á Broadcast.is Það áskrift